chapter 14 verse 19. Ikhona inyanga enkulu igama leBiyesu mama uMdumisana. Khona inyanga enkulu shilizwi umhlabelele uthi khona inyanga enkulu. Igama layo nguYesu. Cela sifunde nxa sifumene from verse 19. Genesis chapter 14 starting from chapter 14 verse 19. Ingathi nandiphikisa nje nakubana shibanayo kanti ngiyavela naye khona kaloku. Ngiyavela naye khona. Chapter 14 verse 19. Verse 19. Sasuka isithunywa sikaThixo. Okay, imaqala ngifuna mama umthole la ifumana. Uyifumana uGenesis chapter 14 verse 19. Exodus chapter 14 verse 19. Ngitona kanti. Tata hiyo kanye leyo. Uthi benixalela nje uba sifunda phi? Haleluya. Besixalela nje uba sifunda phi Tata Madlenge. Verse 19. Sasuka isithunywa sikaThixo esibe sihamba phambi kwemfudukayo yamaSirayeli. Sahamba emva kwayo. Wesuka umqulu welifu phambi kwayo, wema emva kwayo. Verse 20. Wathi zinzi phakathi kwempi yamayiphutha nemfuduka yamaSirayeli. Okay, uzayifunda uhleli phansi sisi ngoba sizofunda. Uzayifunda uhleli phansi. Apha sifunda khona. Kunebali apha. Lamayiphutha nabantwana bakaSirayeli. Sihambe kunye nje ngizohlala phansi. Amayiphutha namaSirayeli. Lithi izwi likaThixo abantwana bakaSirayeli bebethinjiwe. Bebethinjiwe. Nxa bethinjiwe abantwana bakaSirayeli bengaphathekanga kakuhle. Kule ndawo bakuyenzeka ke futhi ivamile into yokuba umuntu nxa yekho endaweni yakhe ibe akaphathwa kakuhle. So bafumeneke eso sokuba bangaphatheki kakuhle. Ibe ngamakhoboka. Basetyenziswa ngendlela engeyiyongo. Bathe ngokudikhona into endiqaphele yokuba apha bebekade bethenjiswa inkululeko engathi bazawukhululeka. Ithi sebeyibonela kufitshane inkululeko iphinde iphele emoyeni. Molani mama uDude. Kini kanti umama uPeter umama uDude ngowangapha ngasesiteki. Ndiyomazi nxa ngisesiteki uba ngowasesiteki. Khange ndive mina loo nto uthi kwakuthethiwe ndanditshilo njena. Kwatsho mna kanti ndineminyaka emingaphi? Mingaphi iminyaka emingaphi? Khululeka. Ithi nxa bebona inkululeko sekufitshane iphele. Ungabe bisha nje ukuba baziva njani la nto kuba uvuba ungathi ngizawukhululeka. Sekedebene
babone ukuba ukukhululeka apha kwethu sizawuthi sithi ngoba beyibona inkululeko iphele ithi kuphela kwayo babona uba baqala emva kule ndawo begqibele kuyo izinto zisenzima futhi lento yenzeka ekufikeni esimeni sokuba bangaziboni bephumile ukudibana nabantu bamuntu athi sendiyamkele le meko bazixelela ke ukuba sebamkele le meko akho ndawo baya kuyo ngoba besebebona ukuba ivele ingathi bazawukhululeka bangakhululeki so bahleli ke bathi yaphinde yenzeka into yokuba bathendiswe inkululeko kunanto endiyiphawulayo kuzo zonke ezi zinto uThixo into ayenzayo wenzela nje yena Thixo ukudunyiswa bakhutshwa ke kule game kule ndawo esikuyo sibona khona apho behamba enkululekweni bengakhululekanga ngoba bayayazi uba le nto iqhele ukwenzeka yokuba ingathi siyakhululeka siphinde singakhululeki ayisithi bebekade bejonga nasemva babona ukuba alishaba luzina ngoba le nto eqala ukwenzeka le idla ngokwenzeka Fundo 19 sisimihle. Sesuka isithunywa sikaThixo esibe sihamba phambi kwemfuduka yamaSirayeli. Verse 19. Sesuka isithunywa sikaThixo esibe sihamba phambi kwemfuduka yamaSirayeli. Sahamba emva kwayo. Wesuka umqulu welifu phambi kwayo wema emva kwayo Tete ngoku xa sifika apha sibona izinto zijika bakhokhela phambili kuyasuka kuyasemva kwabo banophethe le yami iBhayibhile ukhona phethe ndikho verse 19. Kwesi sithuba ke isithunywa sikaThixo esasiwakhokele amaSirayeli sajikela ngasemva salandela isithunywa ebesikade sihamba phambi kwabo salandela sajika saya ngasemva ngokunjalo nomqulu welifu wayengasemva ewasisi ngokunjalo nomqulu welifu owawuwakhokela verse 20 wajika wema phambi kwamaSirayeli namaJiphutha ilifu elo lasitha kwatsho kwasebusuku kumaJiphutha kwatsho kwasebusuku kumaJiphutha kodwa kwakukhanya kumaSirayeli nxa ilifu bangcwele lijika liya ngasemva izwi likaThixo lithi lasitha abantwana amaYiphutha abantwana bakaSirayeli bona babasebukhanyeni masive apha amaYiphutha bebesevele khona futhi emveni kwabo so njengoba behamba nje bayabona ukuba kwenzeka lanto edlako kwenzeka yokuba sileqwe siphinde sifunyanwe sibuyele emva but kule game izinto ziyajika isithunywa besihamba ngaphambili siyahamba siya ngasemva siyobavalela ngasemva ilifu ebenihamba ngaphambili nali lisiya ngasemva lithi izwi likaThixo kwamnyama ke ngoku kubo kodwa kuyakhanya kubantwana bakaSirayeli kwakhona imehluko khona ke ngokwempeleni bami ayifiki ke ngokubabona ke ngokuba ikhona into enzekayo apha Loo
nto ke yatsho ayabina kuhlangana lo mikhosi mibini bonke obobusuku. Kwangabikho kuhlangana ngoba abo bunyama bufika khona abangcwele kuba mnyama khona into edibanayo. Haleluya. Ewasindlaliswa ubumnyama apho bukhoyo kuba mnyama akukho into edibana. That is why singabo kukhanya. That is why silwela ilight ezimpilweni zethu ngoba apho ubumnyama bufika khona yonke into iyahlangana. Abezela sisi. Ngenene ke uMoses wasolula isandla sakhe phezu kolwandle. Waza undikhoyo wathumela umoya onzima wasempuma. Walududula ulwandle. Kwavela umhlaba owomileyo. Undikhoyo wayanela uMoses waphakamisa ibhuku yakhe. Ekuyiphakamiseni amanzi asuka ngithanda le nto ba wathumela umoya wadudula. Haleluya. uJehova wathumela umoya wadudula amanzi bangcwele amanzi asuka endleleni ngoba bekufike ixesha likaThixo. Kuyo yonke inhlungu yabantwana bakaIsrayeli eyiphutha uYehova ebethathe isigqibo njengokuba ngoku kuzawubonakala amandla ami ndinguThixo. Wawadudula amanzi. Ndithanda iBhayibhile nxa isithi amawudonga. Evulela abantwana bakaIsrayeli ngoba apho kuvulele nakhona mnye lokuvala. Koma emhlabeni bangcwele uThixo akanqatyelwa nto. Ngalithe into uyayenza futhi uyenza yenziseke. Koma bahlula abantwana bakaIsrayeli bofunda phi simihle funda. Umoya lowo wabhudla ubusuku bonke aza ahlukana kubini amanzi. 22 AmaIsrayeli awela emhlabeni owomileyo. Amanzi ezindonga ngapha nangapha. Verse 23 Ke kaloku amaJiputha xa ewonke nenqwelo kunye namahashe okumkani aqhabasha angena elwandle esukela amaIsrayeli. Verse 24 Ekuzeni kokusa undikhoyo ekwelo lifu neso sithatha somlilo wayijonga imikhosi yamaJiputha yatsho yaphithizela. Okay. Make sijonge le ndawo. Ndizohlala phansi bangcwele. Make sijonge le ndawo. Ithi undikhoyo u20 balo. U24 ayifunde mapita bayawo. Kwathi ngomlilo wokusa uYehova waqondela empini yamayiphutha esenqwilini ngomlilo nelifu wayiduba impi yamayiphutha. Make sive le ndawo yokuba uYehova ebekhona kuleyo ndawo ehamba nabo. uYehova kulapha afika khona eduba indlela yabo amayiphutha. Amayiphutha enza kakuhle abona uba izinto zenzeka ayisithi nabo bebenexhala njengabantwana bakaIsrayeli. Iba le picture abantwana bakaIsrayeli nxa befika kwilwandle libomvu bafika uba ulwandle nani lukhona. Nxa bejonga emva babona uba amayiphutha nawo ngemva kwethu babona kakuhle kuba safe lapha futhi. But uThixo nxa sekeyenze indlela izinto ziyaguquka. Nawo amayiphutha ayabona njengokuba nathi sivulelekile ukuba masiwafumane. Bathi bese ugqibe uJehova. Bese ugqibe uThixo. Bangene nawe emanzini kulaa ndawo omile baqonda uba nathi singena njengabo. Befuna amaIsrayeli. Funda sisi. Verse 25 Amavili enqwelo amomana
baza babangathini abaqhubi. Kwacinga amavili baba bazama ukuthini amayiphutha amavili wenqwelo zabo awali savuma ebanjwe inkosi yamakhosi ngokuba uJehova bethatha isigqibo sokuba abantwana bakaIsrayeli bayakhululeka. Ngabafika elwandleni bomvu becinga bazawufumana abantwana bakaIsrayeli bafika uba inqwelo zabo azihambi ngokuba uJehova ebevulile kwaIsrayeli. Zingayibuka azihambi phakathi elwandle. Basembuka abananti bayiqaphela into yokuba abona abantu abavulelwe apha ngabantwana bakaIsrayeli. Abothusa nangomqondiso wenzekayo ukuba amanzi mawasuke abaseqaleni bathi bathatha ukuthi nathi sivulelekile sifumene ithuba. Amajiphutha akhala athi undikhoyo uyawalwela amaSirayeli, masiwayeke sisabe. Okay, ngabe bona ukuba imoto zabazihambi bathi uJehova uyabalwela abantwana bakaIsrayeli masibayeke. Kulapho baqaphela khona ngoba bayabona uba bona bawele nje kakuhle kodwa nxa kufika thina ikhona into enzekayo yafika kuba into yokuba uJehova uyabalwela abantwana bakaIsrayeli. Qhubezela sisi. Verse 26. Kaloku undikhoyo wayalela uMoses wathi, yolula isandla sakho phezu kolwandle kwakhona ukuze amanzi awagubungele amajiphutha kunye neenqwelo zawo. uYehova wayalela uMoses wathi phakamisa nje isandla amanzi aphinda abuyele esimeni sawo. Amanzi xa ephakamisa isandla bangcwele abuyela endaweni yayo. Abuyela ngenaxesha kusazanyazanyanwa neenqwelo phakathi endaweni yamanzi. Amanzi afika endaweni yayo athatha indawo ngokuba uJehova besekethathe isigqibo sokuba abantwana bakaIsrayeli uyabakhulula. Nathi into endifuna siyiqaphele apha, uJehova ebenelizwi alithethayo kuyo yonke le ndlela. Ngokwenza ngale ndlela uYehova athi mabenze ngayo ibiyinkululeko yabo. Abantwana bakaIsrayeli eyona nto bakhululeyo kuyo yonke le ndlela kukuthi uJehova makathethe babe benza ngale ndlela uJehova athetha ngayo. Abantwana bakaIsrayeli eyona nto basindisileyo kukuthi mabayenze ngale ndlela uThixo afuna benze ngayo. Ndifuna ukuba sivisise abangcwele le nto uba uMoses ebesiza nemessage esuka kuJehova uba makwenzeke kanjena eze nayo abantwana bakaIsrayeli balandele ukutsho kukaThixo. Nxa singahambi ngendlela yethu siyambona uJehova ebungozini. Nxa singahambi ngokuthanda kwethu uyabonakala uJehova encwadini zethu. Nxa singahambi ngokufuna kwethu sinikeza uJehova amandla ukuba ubukhulu bakhe bubonakale. Eyona nto esihla amandla kaJehova kukungezi kwethu. Kodwa uba singabantu abamamelayo kwenzeka ngoba yena ayikho into yomnqabelayo. Masijonge ke le ndawo elwandleni olubomvu uJehova ebekhona. Bangcwele nakweyiphi iveli nakweyiphi indawo esidibana nayo uJehova ukhona. Sifa phaa uDavide sithi, even though I walk through the
noba ndihamba emthubeni othunzi lokufa andoyiki ibubi ngoba unami wena. Ndibethele izandla nanzo. Sona kwephi na iveli ongena phakathi kwayo uJehova ukhona. La Jehova ebekhona phaya emwandle libomvu ubakhona nakwephi wabona nguDavid uba ukhona. Ireason yokuba uDavid ambone ekhona kuba uye wavuma ukuba ungumalusi wami. Nxa sivuma abadlali kaJehova ukwaluswa nguThixo ayikho into engacinga endleleni. Nxa sivuma ukuba uJehova ibe ngumalusi wethu ayikho into enokusinqoba. Bangcwele uJehova ungumalusi wethu. Uyabona umalusi umsebenzi wakhe ukuthi aphele ukuba lo mhlambi ngoku ufuna ntoni, le mpahla ngoku ifuna ntoni. Awusoze ubone isiya yozicelela bathi kuba khona uJehova oyicingelayo. That is why kuba khona izinto esizifumanayo singazicelanga kuJehova. Ngokuba usuke sazi ukuba siyazidinga ngokuba ungumalusi wethu. Ibize ngoku kuba ufumaneka kangakanani kulomalusi abe seyayinakekela impilo yakho. Funda u-37 kaEzekiel. Ezekiel chapter 37. Chapter 37 verse 1. Saba phezu kwami isandla sikaYehova, waphuma nami uYehova ndikumoya, wandibeka entilini phakathi, yona ke izele ngamathambo. Verse 2. Wandidlulisa Manje sijonge le ndawo uba wandibeka uYehova. Yeyiphi sisihle kafundeni? Wandibeka entilini yamathambo. Iyo ke yakumamputa le. Amandla kandikhoyo andangamela, waze wandifunqula ngomoya wakhe wandibeka esizikithini sentlambo. Intoni sizikithi? Inzulu. Ewe, lena ithetha le eyam esuthwini ithi madla atswa ngumorena amtsukutla. Morena ankuka ka moya wa hae wa mampita amtsukutla. Morena amkuka ka moya wa hae ampeha ka hara kgohlo e tletseng masapo. Amen. Amtsukutla. Funda sisi. amandla kandikhoyo andangamela, waze wandifunqula ngomoya wakhe wandibeka esizikithini sentlambo. Esizikithini sentlambo eyayizele ngamathambo. Mamela ke ngoku apha ubekwa nguJehova. Apha ubekwa nguJehova. Nansi into endifuna siqaphele ezintathu. Mina ndihlala phansi futhi ndivale iBhayibhile yami. Into endifuna siqaphele ukuthi uma uvumela kuJehova uba makabe khona esimeni sakho, yonke into iyalunga.
Qabezela sisi. Wandijikelezisa phakathi kwawo ndaze ndabona amathambo amaninzi ethe waca apho entlanjeni ayesele omenko. Verse 3 waze wathi mntundini angaba saphila nala mathambo. Kutsho Jehova mntundini angabi saphila namathambo. Ndaphendula ndathi nguwe owaziyo mhlekazi Mna ndaphendula ndathi nguwe owaziyo mhlekazi ndikhoyo. Bamina iva apha kuyathethisanwa ukuba amze uJehova ayaze namandla kaJehova ayingamandla la kodwa uJehova ukhona kule ndawo. Eyona nto esenza ukuba izinto zibe nzima kuthi kuxa sikude kuye kodwa nxa sikuye uJehova zonke izinto ziyalunga. Ndifuna ukuthi izindlalifa esimeni sethu sithi nguThixo. Phakathi kwazo zonke izimo ezihlangamezana nazo sidinga undikhoyo. Uyabona ngoku ubona uba ingathi izinto azihlangani. Undikhoyo ukufika kwakhe izinto ziyalandelelana. Sidinga yena ezimeni zethu. Bantwana nxa ukhona yena noma kuthiwa isimo asithembisi. Ufika uThixo asilungise isimo sethu. Ingxaki yethu thina ukuthi siye sijonge indlela yokulungisa isimo sethu. Kanti nxa sifunda apha siyeva ukuba uma thina singafocusa nje kundikhoyo yena uyasilungiselela lenamandla. Uma thina ifocus yethu yonke ikuThixo, uThixo yena ujonga thina. Thina sijonga kuye then yena jonga thina athi ndiwaphosa ezintabeni amehlo wami oncedo lwam luyawuve. Akajongi incwadi zakhe kodwa ujonga ezintabeni apha yazi khona uba uncedo luyawuvela khona. Angeke sikwazi ukuzilungiselela soyisiwe. But uma singanikela kuye akanqatyelwa nto. Akhona simo bangcwele esingaphezulu koJehova esimkhonzayo. So nxa sisazi ukuba akho simo esingaphezulu kwakhe sizawuyazi into ukuba yonke into ifuna yena. Abantwana bakaSirayeli bafumana inkululeko. Bakhululwa nako konke kwabo. Yena ke mama utata lo obesike uMandela ukuhlala nabo akasavumi ukuba akhulule zonke izinto zabo. But ngokubona bafuna inkululeko nakubutyebi babo kuba befuna ukuyokhonza uThixo phambili lapho bayakhona. Eyona njongo yabo kakhulu bangcwele ibikukhonza uThixo. Bafuna nento zabo zonke ireason yokuzifuna ukuthi mabayakhonza uThixo ngazo. Meaning into ababhizi ngayo kukukhonza uJehova. Ndifuna ukuthi bangcwele yeyona nto funeka basiyaphithizela yiyo leyo. Ngokuba uJehova noma utshaba ungacinga selifikile uyakwazi ukuba amavili awajike sezingaphakathi singenzi into. Wena ungajonga lemeko ekhoyo ukuqonda uba seyifikile endlini yam awazi angathena ngokwamavili if wena ungajonga kundikhoyo. Nxa sifokhasa kuye isimo siyajika. Hallelujah. Basigoduke sivala ngoEsaya. Into okwazi ukungqinisa uthi
ngizela uthi sesiyavala uthethe awayemvile ngoba uthe sesiyavala so kodwa mandiyeke le nto masithi sendiyavala ndingavala sendivala neBhayibhile kandiyavala iya ku-Isaiah ufunde u-Isaiah chapter 40 sendivala neBhayibhile yami Isaiah chapter 40 funda u 7 and 8 Isaiah chapter 40 verse 7 masibavumele bayifumana nathi Isaiah chapter 40 sijonge verse 7 and 7 and 8 Hlokondaba indaba zovuyo verse 7 Kaloku ingca iyabuna ivuthuluke intyatyambo yakubethwa ngumoya kandikhoyo ngenene uluntu nqwane ngca verse 8 ingca iyachaza yona ke intyatyambo ibune ke lona ilizwi loThixo wethu lohlala lihleli ke lona izwi likaThixo wethu lohlala lihleli izwi likaJehova noma izinto ziphelelwa noma izinto ziphela kodwa lona lihlala lihleli that is why bangcwele sikhuthazela nsuku zonke kuba lilo yeli esiya ngalo asiseve ngabantu kodwa siva ngoJehova Nasinto zibuna kodwa lona lihlala lihleli Nasinto ziphelelwa kodwa izwi likaThixo lihlala lithi masemveni ukuva uJehova kusayemfundisweni bangcwele uba singafuna ukubona impilo yethu ihamba kakuhle masimmamele uThixo senze ngokutsho kwakhe ndithanda uyezekile uthi kwazi wena Thixo and nxa sesithi kwazi wena uThixo uThixo umnikeza i-instructions zikhona izinto ukuba kumele kuba siyazenza but asizivanga ngenxa yokuba singammamelanga yena but njengoba singamamela uJehova senza ngokutsho kwakhe yonke into yethu iyalunga mamela le ngxaki sewuphakathi kwayo ayifuni izinto ezininzi ifuna nje uThixo enkhathini eninzi iba khona into yokuba sithi kodwa sendisebenze kangaka sendenze ukuthi lakho nto elungayo hlala ebukhoneni bakhe wazi konke ngawe jonga intombi enethombelekazi ukuba ibineminyaka mingaphi khange yazi bangalabini izakwenzeka into yokuba uYesu adlule ngalandlela so iba khona into enzekayo kumuntu ohleli ebukhoneni bakhe iba khona into enzelayo kumuntu ongazixakelisanga ngezinto ezininzi ngoba sometimes siseyifikile imfundiso kumini bakho kuba khona izinto esizixakekisa ngayo siphoswe masihlale nje ebukhoneni bakhe siyaphakama simane niyazeka ukhona yena kwizimo zonke zethu ndicela ngithandaze nomntuli kaMamkeli Yesu Kristu ukuba abe yinkosi nomsindisi wempilo yakhe inye nje indlela yokuba simve ethetha ngempilo yethu kukuthi sivume ukuba abe yinkosi nomsindisi wempilo yethu sibe siyamva uba ukhona uyamthanda uYesu izanga phambili ngithandaze nawe masimbethele izandla ebese usiza kuwe ningaziva mnandi ningathi khona into endiyivayo uba ukhona ongaziva mnandi izanga phambili ukhona uDr Jesus kule ndawo
yami. Uyaphilisa abangcwele. Uyaphilisa. Le mpilo lena idalwe nguye.